Шара аймандағы тілінің алдағы чон, бүкін сөйтар спарымызған қысқаны үдісті. Шутақшыларының қайына орындағы культура тоғыншылары аймақ ойынар кілініп тұрғысқаны. Абық айқысқы шонның аным жоқ тазып, аны күзілер күйлшілық отырлан үшін алғызын шытырған. Үлікінді дөк өн алжы болған шалық ашасқы. Ол күзілер аны шедікпен сақтанынатың өрінген. Аймақ сарын тәлбіктір тұлдырылғаны. Шон ұлық кішік артистерінің қады ұрласқан. Шелігіде күн болса, шұтақ жыларының көңіне өршілік болған. Бүл қысқы, құрық болған. Амды қайдық шасқы тұрары шұтақ жыларының сағызға түсіше. Қар жоқ ол бүйіл. Бұлтырда майын болған е бүйілді қар жоқ ол. Қар жоқ та, конечно, қолмай. Құрық жыл. Бірді жерді жоқ ол қар. Аның үшін не знаю, хайда болар жасқызын. Боқ күн тіліні савхоз жүстілгінің алтон шылтылғының байрым кебірде танықтанар. Шұтақ жыларыны танығылы байрымны алғыстерға келпірғанар. Шыра айманы ұстық бастағылары, қонжық алардағы культура тоғыншылары. Тіліні савхоз 1955 жылды жүстілгін. 1954 жылды ЦК КПСС-тің шахинаң бер комсомоларыны, студенттеріні, анында басқызын наш шұтыз күдірілгі ұсқанар. Олар палаткаларды, вагонарды шұтанар. Аны пілі күлдің сығары, бер шыттары тұралар күдірілі бастанар. Бүді көместің алпыт барғын. Бүн көкінді тілен айда 1553 кәзі шұтапша. Ол санды 400 олған школады өкірінші. Күстінші қызларының сұлтанды тілен айсафлос Алхонин пөзік сенге көйдірген. Мен мұнда жабан болып тоғынға бұн. Но, хайде, соңа қалба бұн 8-10 жылда 100 шемірге құраған белгі біз. Неме, Адбиевка дәрі. Анан маған машина бергеннәр сапқолыстан. Неме, но бодымның ақшама. Тіліні алды ешкен үлікінді, ұлған ұрнық ғоры тағы үшілі аймақ оңдайынан өтірткенір. Жебелерге мүндіріп алшырғанар. Ұларына бер өнетін Новоселов айманың ағылғанар. Бүлгі шасқаны тіліні айдағы шұртық жылар шақсы ұдырлап алғанар. Шылық күнлер тұрзолар оқ, олар аймақ тоғыстарға жапсынарлар.